Añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ARSO loi, baade ARNU loi, Islami Mahaz loi, tarár wada dilla, añárar ARSAr wada dilla. Tóile bái ende añárar Amir sábor hotáre ARSAr ziín hámayot gorér, ítara fottí mottómot elan gorér. ARSAr wada óilde, ARSAr mojjut óilde, ARSAr ham óilde ki? Añárar hók do. Añára e decóttiya thaiyenda, añára e decór zobindar, añára yíanolla lorai gorídde. Añáráre zodi hók nodile, tóile mari mari táikkam de, lorai gorát táikkam de, añára hók saidde. ARSAr wada óilde hók, mari din betuwon. ARSAr hók nai de, añára zobin yían issá gorí mondu busa adar loiyum. ARSA hondún ciya nogoré. Allah wada baha foribo. Tóile ARSO loiyóre ARSAr mili kiyólla no farer? ARSO loi ARSAr mili no farer de kiyólla, ARNU mili no farer de kiyólla, ARSO ye agreement goijjé, ALP loiyóre. Mogor ziba Bandorbonor Mog asé, ítara loiyóre agreement goijjé de, añára dec síra alok goijjúm, hé hoi. ALP loiyóre agreement asé. Hétolla ARSO ye hár thaim mazé ALP sáñt dedde, ARSO ye loiyóre Mog bagi mazé añára Ruáingga fuain dedde kiyólla, ítara loi agreement asé de tolla. Ítara loi agreement aijjó asé de tolla, híba ítara loutai no da. Hétolla Mog bagir mazé ARSO ye hámaka militarir mazé diya foredde, ítarattu agreement asé de tolla. Bañdí bañdí nizai, mari mari nizai, kidnap gorí nizaiyóre ARSO ye Mog bagire militari, añárar fuain kiyólla der. ARSO loiyóre de Mog bagi loi agreement asé de tolla, ítarattu diya foredde. Tóile ebala ARSO ye Mog bagi loi agreement goijjé, amottu ARSO ye ARSA loi keéngorí milibo? ARSO zeddún Ruáinggar doulot accíl, átiyar sásamana, ALP re besiyóre accíl de none, Nur Salim adde, Daktor Yunus tará, ítara ALP re besiyóre de none, átiyar Mogor, Mogottú edún átiyar hontú accíl de? Ín beci de hone? Ítara besiyóre giyé de none? Bandorbonor mazé ziyán añára Ruáingga zaga dil Bangladecóttu, átiyar sásamana Mogore di giyé de honnúa? ARSO none? E ARSO ye ódde ziba agreement borabor tará ódde ham gorér. Mog loiyóre lasor mazé ALP loi agreement age accíl de, zobanar mazé, yíanoré no tuthare, ódde borabor raikké, no báñge. Yían borabor rakí, amottu ALP loiyóre, A loiyóre uggúa agreement goijjé. Ítara duni fate azad goríbo. Tóile Mondu Bosumare hókumot ALP re dibo. Héndilla uggúa agreement asé. Hér bútore amottu ALP ye nizai, añárar maincóre Bangladecót nizai, murubbi ókkol nizai, agreement goráiye de A loiyóre. Borma mulukottu ziba abas dibálla, military ziba abas dibálla speaker asé, zobin thungiye direct ciñara goijjé de none. Añára tuaidde azadi koum bonibálla. Añára dec alok tuaidde no to. Tóile añára ARSO loi keéngorí mili faijjum? Kiyólla ARSOr wada loi, ARSAr wada loi bec kom de. Wada bec kom óile keéngorí milibo? Útara decor síra goríya, añára decor síra goríya no to ARSA. ARSAr wada óilde ki, añára hók tuaiya. Hé decot tháiyan zamoni, añára só sompotti giyé de bokkúl añára sai, añára zaga zobin sai, añára zeddún hótifuron ín añára dile, añára razi. Añára en tuaidde, añára dec issá alok tuaidde no, añára zagar mazé añára hókumot. Añárar hók, yían añára dile añára razi. Tóile ebala ARSOr, Islami Mahazor, hítarar wada dilla. Te añára dec, ARSA ye hondin hoiyé, añára Mondu Bosum azad loiyum, Bosum azad loi felaiyum, Arkan guñçare añára azad gorí, añára hókumot goijjum, héndilla hondin hoiyé de nai. Añára hókolla lorai gorídde. Hár thaim mazé Amir sábe hoódde, e Bormaiya, e Sunsui, e military, e Mog, añárar hókolla añára zuddo jahad goijjum, añárar zaga zobin añára loi felaidde, añárare wafes diya foribo. Añárar ziín hók mari loi félai asé, añára diya foribo. No don fondí añára lorai gorí táikkum de. Amir sábe yían hoódde. Tóile ebala hókolla zuddo jahad gora foredde añárattu. Añárar decólla no. Añárar debon issá goríbolla hétto tagot añárattu asé né? Añárattu agó foóila sáñtot e decót diya tháiyan de mona foribo. E decor hókdar bonibálla foóila sáñt kucíc gora foribo. ARSOr wada bec kom. Te ARSO loi ARSAr hondin mili no faribo. Wada bec kom de. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji.